Ahivangin mipi ngel ngel in aman eilamkai hen tia kilheng hi MLA, Legislative Assembly a elected leaders ho hi eiho momo ikilhen u ahi. Hijeh a amaho ijou in, lamkai ho eiseipeh tauvin. Len mong mong ahiuve ti pa hi, len mong mong tah bah ahile hi. Hijeh hin Bible hin hiti hin imu uvin, Pathen le Khabotheng mun khat hin sim kating, chomcha kahung houlim ding ahi. Tuni hin Lengnu Esther hinkho a kon hin, Nu Kimneuvin jong hiche nana gelchep ding kadei jin. Mipi jousen jong hiche hi Pakai tohgon khat hiding ham tia tahsan na inei jal uva hiche Esther Lengnu hi chomcha khat sei ding ding nom um kasai. Esther bung 4 chang 13 le 14 hi tuni ikipa niu nikho ahin. Hiche Bible chang hi pansan nam nei u hite. Esther bung 4 chang 13 le 14. Hin sim ging inge kate, Pathen lekhabu theng. Chuphat in Mordecai jong hin Esther donbut dingin thu alethot pai kit in, Judah mite hijat thina dinga hi nangma jeng jong lengpa leng inpi a chun hoidoh nange tin kigel dan. Ijeh inem itile hitobang phat sunga hi nangma na um thip beh dinga ahile, mun chom dang aning koi lah khat a kona Judah te kilhadohna ding le huhdohna ding hung umdoh teitei ding ahin, nang le na inkote vang na manthah diu ahi. Chujongle hitobang phat khoh pehna hi nangma leng muna na hung pankhah kit, na hung pankhah kit lou kon ija ahet ding ham ati. Pathen in athu isimdoh bonchauva dingin athah in phatthei eiboh piu hen. Hitobang phat sunga hi nangma na um thip beh ding ham ti hi, tunia Pathen lekhabu thenga kona ilahdoh nom u chu. Hiche Bible chedan thusim themcha khat ga nung pha le hen. Israel te Persia lengpa khutnoiya, ahilouva ahile Persia lengte khutnoiya um uva. Hitobanga chu Ahasuerus leng vaihomna noiya ana um jing lai hin. Ahasuerus lengpa hi ichan geiya thunei, ichan geiya leng len ham iti ahile, gam 127 chunga leng vaipo ahi akiti in. Ahasuerus leng vaipo lai ahin, Esther kiti nu hi Ahasuerus lengpa ji in ahung pang khan ahi. Athusim ihesoh kei uvin, hilang vang chu tunin kei lut pong kate. Esther leng chan jou ahin, kitahna neitah a hinkho mang, hiche Esther lekhabu hi isim ahile, Mordecai kiti khat isimdoh ding ahi. Mordecai hi Pathen ging mi ahin, mihem masanga kon lou, Pakai angjoh bel mi khat ana hi khan. Hiche a Pathen ginna pa chun, a result chu hoilai chan ahin polut nam iti ahile, Israel nam pumpi suhmang ding result hi ahung lengdoh khan ahi. Pathen dihtah a houpa chun, anam mite kisuhmangna ding lampi khat ahin koilut e ti hi i Bible hi ivet na le, kidang tah a um ahi. Ipi jeh ham itile, Ahasuerus hin, Haman kitipa hi, asemangpa chung ho lah a hi, asangpen le alalpen a hi atun ahi. Chuteng le thupeh jong anei hi. Haman masanga hi mi jouse bohkhup thei ding le, jana sangpen pe dinga, Ahasuerus lengpa hin thupeh anei ahi. Ahivangin, Mordecai in hiche hi ana pom thei pon ahi. Ipi jeh inem itile, mihem khat ma anga Pathen khat banga lhai ding kiti chu, Pathen mite tohgon, Pathen deisahpi ahipoi ti hi aman ana lan ahi. Hijeh chun Haman masanga hin ama hi ana kun tapon ahile, Haman hin lungthim abol tan, lengpa khutjem, lengpa thaneina jouse mangcha in, hiche lenggam sung sese a Israel chate chu suhmang dingin thupeh hi, lengpa hin, Ahasuerus lengpa hin ahet lou kah in, thupehna hi ana pedoh tan ahi. Hiphat a hi Mordecai hin, hichan geiya Israel te kisuhmang ding dinmun a ahung phat na chu koi approach abol masapen am, achanu approach in ahi. Lengnu approach abol in ahi. Esther koma asei tan ahi. Thil hi hiti hin aum tai ti hin. Bible chu sim le hin imu ding ahin. Thil hi hiti hin aum tai. Israel nam pumpi Judah te jouse hi thalih dingin tuhin thupeh aum tai. Hilai a hi nang napan lou le hithei talou ding ahi ti e. Ahile hilai chun Esther in adonbutna amasa hi ana da in ahi. Bible hi isim a le kidang tah khat chu. Persia lenggam, Persia te kivaihomna, leng thupeh, aboncha keiya alen aneuvin kihesoh kei ahi. Lengpa phatsah louva, numei hile, pasal hile, aching hile, amol hile, koi hijongle, lengpa phalna beiya, lengpa masanga gache lut popo chu tha jeng ding ti hi achenau lhungpi um ahi ne. Hiche chu Esther hin apaneo koma hin aseitan. Kei jong lengpa in ni thum sunga hi ama koma dinga eikou lut kha lou ahitai. Aji kahi vanga hi ni thum sunga hi eikou lut kha lou ahin. Hiche pettah hi kei kagalut na le dan palkeh kahi ding, kei kathi ding ahi. Hiche hi aseipi. Ahinla hitobanga Esther lengnu in Mordecai koma thu ahin peh a, thil umdan hiti ahi bouve. Lengpa koma kei lut thei pong kate. Tua nasei gaseipeh in, natia nasei pen chu ken sei thei pong kate ti dinmun a hi thu ahetsah phat na chu Mordecai hin avela thu athot kit ahi. Lengnu Esther koma hi avela thu athot ahi. Ipi thu athot ham iti ahile, Juda mite hijat a kitha teng le, leng inpi sunga um a, lengnu nang jong ahing dinga nakingaito ham, ati ahi. Na mite jouse hung kitha chai teng le, nang jong leng inpi sunga ka um nai tia hoi dinga nakingaito ham. Tua hi nakipat louva ahile, itile nakipat ding ham. Leng inpi sunga hitia tou dinga hi avela phat namu kit ding hinam. Tua hi nakipat angai je tia ani vei channa hi tepacha kihouna hi. Tunia Pathen lekhabu theng isimdoh u chu ahi nahi. Hi phat na chu Esther hin Mordecai hi pupa hi thu apeh a, gamsung jouse a Juda te jouse chu ni thum sunga hi an ngol a taona aman diuvin aseiyin, nei taopi uvin. Nei taopi uvin. Ken jong leng inpi sunga, kei le ka, ipi ham, numei, ka umkhompi ho jouse ken organize bol ding kating. Hiche ni thum sung chu ka tao diu ahi. Chuche jou teng chule kei cheng kating. Lengpa insunga kei valut ding kating. Kathi jongle thi tange, kahin jongle hing tange. Israel nam pumpi dinmun chu akhoh dungjuiyin hiche ni thum jou teng le ken kasei tang kate, ati a. Hiche hi apacha hon a kihouna hon Bible chang chu tunia hi isim u ahi. Tu phat na nakipat louva ahile, itile nakipat ding ham. Hitobang phat sunga hi nangma na um thip be ahile, ipi iti ding ham ti pa hi. Israel te lengnu, ahilouva ahile hilaiya, Esther chunga kisei thucheng hi Nu Kimneo chunga jong iginsah nom uvin ahi. Tuhin vele hen, inam dinmun hi themcha khat. Hiche hi ibola kahin sei ham iti ahile, alhangpin slogan khat ina sem uvin, ikipah uvin, Kimneo for Saikul iti uvin ahi. Kimneo for Saikul. Ahile Pathen phasah hintin ikai tauve. Tunia hi Pakai ma-anga kilhan ding ihi jeh uvin, Nu Kimneo vin hichan geiya lolhin eineina chunga hi, Saikul chan gei homa hi, i slogan uvin asei tobang banga hi, Saikul chan gei interest a hi, Saikul chan gei dinmun a hi, representative ihina pa hi, hiche Saikul level khalval a hi chedoh lou dinga ikigel uvam? Ahilouva ahile kei hi Kuki nam pumpi a dinga minu khat hina mopohna la dinga tunia hi tun kahitai tia ikigel uvam ti pa hi, Nu Kimneo koma hin hiche hi, apettah nei donbut in kati ahipon, lungthim a vang question kakoi nom in ahi. Ajeh chu tu pettah inam u issue hi Saikul issue ahipon ahi. Saikul te hi lamkhat a sei dingin Pathen phattheiboh ichan a ichan u ahi. Ipi ham Saikul a avat hi kati nom thim e kei vangin. Vele hen. Eiho lhasam jeng henge chena lampi, ahiloule hiti khati ti ho imin mo jeh thu ahin. Saikul as a whole a chu Pathen phattheiboh chang e pu kile. Vele hen. Saikul a kona hetthei tahtah officer inei. Hetthei tahtah player inei. Hetthei tah Saikul hi khangai. Muthei tah khangai. Koi eiho, khopi dangdang ho, Saikul kalval a khang jong kaha het lou e. Ahile tunia eiho slogan chu ipi ham? Kimneo for Saikul. Hilai chu. Hijeh chun tunia hi iseidoh nom pen tah u chu, tu pettah eiho hi kapu kapa khangin, kapu kapa phat na pat iti kei vang uva hi, inam u hi threaten kihi ahi. Mi tamtah in eudoh a kijot jot jeng kiti jong hi chihna thu lut behseh lou hi. Asei dinga kilom amasa representative hon asei chai ngai ahin, asei dinga kilom chu tunia Nu Kimneo hi hi ahi. Hijeh chun tunin issue hi vele hen. Ijole kasei khel jole Pakai minin kahet him u hitin. phattheina ichanna ho tamtah lah hin, thil ni aumin ahi. Eihon iboipiu hi, identity crisis hi alelut kit in. Pu le pa khang a pat a, gal masa, gal nina, nam gal, abona hin satte hi tuni hin, idinmun a kicheh pon ahi. Ivet nai le ichenna gam jeng a jong hi, hiti seile melse in, u le nao dang dang hon ja jongle, ipi ham khat tin tin, hoi pon tin, ahivangin u le pate ho, ahung kikhom ho ve leu hen. Lhangphong tah a tua hi ho hi, refugee ahiuve kiti. Foreigner ahiuve kiti. Hiche hi nidang phat dang lai jep chun, isopiu, ikinahpi ho, lunggel kibah lou jeh a, ipi ham khat jeh a ikinahpi ho, inam chankhompi ho, thinglhang mi hon vang ana seijin, chuchu kinah jeh ahi ti thei. Ahivang tunin ven, hiche koi a kona hung ging ham? Nangho galpam mi nahi bouve. Agam cheng mi nahi pouve ti hi masang lai a ikinahpi ho nam in asei ahin, tua chu chuchu hitalou ahi. Ichenkhompi ho, namlen ho, lhangphong tah a namlen hon asei ahi. Namlen hon asei. Tuhin, amin in quote asei u hitin. Koima douna vang chu isei ahipon. Kei sanga politician hon ihet u ahin, ahelou pen, keiman jong kaga mudoh khat. Mi kampau dan, thil umdan ho hin ave hit le hen. Tuni hin. Federation of Haomi. Aning a kana het diu ahi. Ichan geiya Kuki te hi itobang dinmun a eikoi uvem? International Meitei Forum. Itobang tah a eiho hi describe eibol uvem ti hi kicheh chan a um soh kei. Hiche masanga chu hichan lom lom a open a umlou ahile. Kicheh chan a official tah a government in nangho hi pamlang mi nahi bou, refugee nahi bouve ti ding hi asei diu bou hi val ahi. Ijou khat le iti dan a pastor pa khun politics a khuti sei tam ti gel u hitin. Hiche hi ahi issue. Saikul issue mai mai thei lou ding hi tuna representative thah inei u ahin. Kikhel ahi. Khangdong atamjo tua hung kaitha jousen. Change, for change ati soh kei uvin. Itobang ham change? Ingaichat u change chu ipi ham? Tuni hin Pathen thusei ho in jong, Pakai lhacha ho in jong, lungmong le lhamong a, lungna chimset a Pathen a dinga kal kason thei nau. Hoiya kona kipan ham? Political standpoint ahoi a, inam dinmun ahoi a, chenna khopi akitup teng le Pathen thusei nom ahi. Tua hi vena hile, side jouse a hi, hitobang tah a hi, idinmun hi, kikang det det tobang khat in aumin. Vele hen, tunia kaga seidoh nom chu, ikai tauve, Pathen ithangvah uve. Hilai a hin, achesa election sunga, thusei, ogin khat kana ja. Chuteng le, nasatah a mi tamtah in hiche ja uve. Pu C. Doungel, pachung kai jong atenin, ama hin, alhangpi a sei chu, gam le nam huna dinga kei pang inge ati ahi. Ahi hi sei ding ahin, chulai tah a campaign dan in aumin. Ahivang mi tamtah in hiche chu atahsan in vote jong tamtah amu. Chuchu ahi. Kisel ding jong hipon, thil fact ahi. Amaho in mi tamtah in Pu C. Doungel adeina chu gam le nam huh thei jinte ti deina a vote apeh u. Okay, akai tapon. Ahile tunia ama khel a, mun lentah, mun thupi tah, tunia mopohna la, Nu Kimneo hin. Chuchu hile chu akikai a le, Pu C. Doungel chu akai a hile, ahilou le, Pu Ajang Khongsai chu akai a hile. Hiche nam issue chu aman settle abol ding ahin, kei vang numei kahi bouve tina thei lampi umlou ahi. Hiche chu ahi issue. Koi kai jongle hiche target, hilai a tohgon pa chu attempt bol ding, hilai chu solve bol ding tia sei jouse chu, tunia hi kei hin. Nu Kimneo for Saikul maimai hilouvin, hiche pa chu ahi tunia issue hi kati nom thim jeh a hi tamtah kahin sei ging khai. Ajeh chu Leng Esther hi, numei hina maimai a hitia kichingtup hilou ahi. Anam pumpi a dinga pan alahna pa chu tunia Esther role, Nu Kimneo vin alah ngai kati nom thim ahi. Kuki chate hi, Saikul keuseh thu hilou ahi. Kuki nam pumpi kikilo ahi. Hiche laiya nangin iti nei phudet diu ham kati nom ahile. Vele hen. Israel te liberation thusim. Egypt gam a kona hung kitoldoh uva hin, Mose in role alai in. Mose in alamkai in Israel chate hi asohchan nauva konin, Egypt a konin, Canaan gam a dingin ahin puidoh in. Hilaiya thilsoh chu ipi ham? Achaina kei a hung kitoldoh u jan a hi, insung jouse a chu thina lhung ahi. Apeng masa jouse thi a, leng inpi sunga jong thina hung lhun a, thina in jouse a hung chuh phat na chu, Pharaoh lengpa lung kikhel a hung kisoldoh ahi, thina ahi. Mose in Israel chate liberate abolna, ahin puidohna hin thilsoh chu thina ahi. Aban kit in, chamlenna hin mu tauvin, Israel lenggam hung kitung tan, Israel lenggam hin tungdoh a, asemhoi pen chu Leng David ahi. Leng David in Israel lenggam hi ahoi pen le aphatna pen dinmun in ahin phahpi in, ahin, ichan gei a lhou jou vang, ichan gei a lhou jou vang. Leng David in thisan naisan tamtah ason, gal le tol tamtah ason, hiche jeh a chu Pathen in angailut lheh vanga, a inpi, ahilou ahile, ipi ham, Jerusalem houin sa dinga chun aphal lou jong chu imusa u ahi. David in ahatna pen a lenggam atundoh vangin, aban in achapa Solomon, aban a kikhen thotho ahi. Ading jou poi kati nom ahi. Leng khat hina in, dinmun khat in Israel chate ading jou pouvin ahi. Aban a, role hin la ahi ven ahile. Khat teni a hi thina thu akisei in, hatna thu akisei in, gal thu akisei in, achaina vang khatcha kichai aumpon. Ahoi pen tah hi tunin Queen Esther. Lengnu Esther in pan alana hi iti gal abol am? Esther in gal iti abol am? Israel pumpi kihinso theina dinga Esther gal bol dan hi tunia hi eihon idei u ahi nahi. Iti abol am? Mordecai koma, paneo koma aseijin, Juda te jouse chu thu ana hetsah tan, ni thum sungin taona hin mang un. Pathen bon taute. Pathen bon tau. Kei jong hilanga tao ing kati. Chujou tengle Pathen ibol uva, Pathen alunglhai tengle, lengpa kimupi ing kati, lengpan eigonpi nauvinte. Atahbeh in, ataovin. Ni thum jouvin, lengpa koma ache ahile, lengpa hi nasatah in ana welcome jou tan. Taona hat dan chu. Chubanin, abana thil hung soh chu ipi soh am itile, Juda te jouse chu huhdoh in aumin. Hiche athi teitei na diuva ana gong Haman joh chu ana kithat in ahi. Hijeh hin tuni hin, eiho nu Kimneo, itiham khat isei a le angei pon, lengnu nahi. Kukite a dinga ilhen lengnu dinmun nahi. Hiche lengnu dinmun nalah na hin, Pathen toh pangkhom in lang. Changseh a leng khat in hattah a lengvai apoh kiti hi aboi jin ahi. Pathen toh napankhom ahile namite jouse a dinga chamna hin polut nu nahi ding ahi. Mo le bin a kipah a kachen khom diu, ichen khom diu ahi nahi. Tunia representative ho, MLA ho in, ichan geiya asung langa pan alah uvam, hidungjuiya chu hilanga hi ahu kije ji ahi bouvin ahi. Tunia ingaichat u chu, mi hangsan ingaichat uvin, gal le tol bol ding pa khu hilouvin, asung langa tuhin ve le hen, lengnu Esther hi apanmun jeh a chu mopohna hi alah thei ahi nahi. Apanmun jeh ahi nahi. Achih jeh, athip jeh kaha hilou. Lengnu ahi jeh a Israel chate kihinsona thei dinga, thusei dinga chu mun anei ahi. Tunin jong, Kuki chate kichamlen theina ding hi nang khut a um ding ahi. Nangho representative ho khut a um ding ahi nahi. Hijeh a chu asei dinga kilom, amun a boipi dinga kilom ho chu nahi jeh uva chu, tunia hi gasei ding u ahin, kipa um lheh jengin, ahi deh in tuni hin KPA ticket a kona hung kaidoh Pu Chinlunthang ahin, chuteng le Nu Kimneo, kahin kipapi lheh jengin ken jong kahin monpi in. Tuni hin, ijou a kasei ban thapcha khat gajom leng, ikisemdoh tauvin, nei jong inei tauvin, ahivangin i ticket u le i political ideology hi ichan gei ichepi diu ham ti jong hi kagel jin ahi, ka ikin ahilou vangin. Jan hila chun Pu President, KPA President in hoisel a aphondoh imuvin, iheuvin, paper jouse imuvin, BJP condition umlou hela BJP support ibolna ho jong akijan ahi. Politician kihilou jin asung thu eiman imacha kiha het pon. Kei hin khatvei vei le kagel jin. BJP hi ahat lheh jengin, ahatna hat jeng chu ahin, akho ahi jongle khatvei tou hi, midang koimacha umlouva ahi jongle, KPA hi lone opposition party in um thei le kati nalai. Tu petpet na hoilai ham khat power gatuh jeng ding ti chu, Pathen in phasah le chun hoilai ham khat a eituhsah nauvinte. Ahivangin i identity kihedoh thei le, i ticket a hin identity chu hung lengdoh thei le katina chang aum. Ijou in, Chief Agent Pu Kapa in jong ahoulim in, MDC election in tetna diu ahi, MP election in tetna diu ahi, isopi hon kaina nei u hin, eihon ikaina diu ahi. Ahile hitia hichan geiya tohgon lentah inei u ahile, hiche ticket pa hi, a color, ahina pa hi phatea ikituh jing u hinam? Ahilouva le hoilai ham khat chu ahi teng le, kaina ding mai jen seh a ticket hi inei kha uva, imanchah kha diu ham ti jong hi kagel jin ahi. Atheng tah a sei dingin, KPA hi mi jousen eimite hin kimo lungset, kimo deitho ahi tu pet tah ahi. Mi tamtah in KPA ticket hi amo dei jeng e. Akai ding, ahat ding KPA chu kidei ahi. Ami vang kahepoi, KPA kidei ahi. Hiche chu mi lunggel a um ahi. Hijeh chun hichan geiya hi in kisemdoh ahita ahile, nageldoh uvem, nu le pa te ho, iti kum hitam in, Pu Rishang Keishing hi a party mi jouse hin adalhah in, achangseh in Congress in opposition a um in ahi. Tahsanna chan dan dan chu ihet soh kei uve. Hiti ho jong hi ikin ahilouva igelna chang aumin, tunin mi ni seh seh file ibol uvin, ani hon in akaidoh in, ikithangat uvin, ikiletsah uvin, ikipah uvin ahin. Hiche hi kumkho a nei thei ding le, hiche eiho eihuhdoh uva le, eiho a dinga, akhel a mipite a dinga thusei jing thei dingin, KPA hi Pathen in phatthei boh hen ti jong hi tuna jong kasei nom nalai ahi nahi. Hiche chu chomcha kahung houlimna hin tin, tunia, Nu Kimneo, tunia nang napan louva ahile, tu chunga nang nahung kaidoh hi, hilai a lekhabu thenga imu banga, tu chunga ikaidoh pau hi, nang tua hi napan louva ahile, iti napan ding ham? Nang muna hi koimacha lut thei lou ahitan ahi. Hiche mopohna hi nadei ham, nadei lou ham kahepon, nakingapchat ham, nakingapchat lou ham kahepon, nakai ahitan, natou ahitan ahi. Na office hi Kuki chate office hi ding ahi. Kuki chate jouse voice chu nang hi aphongdoh a napan ding ahi. Hilai a hi nangman Kuki chate, Kuki nam pumpi, hilai a vang hi nadinpi ding, nadin joupi ding. Hiche chu keihon kahin kineppi ding ahiuvin ahi. Kahin support diu ahi. Mipi jousen nasatah a katohsot diu ahi. Tua jong in ikitohsot uva hichan gei dinmun u ilut u ahitan, kei numei kahi bouve ti popo ding vang chu ahile, tet jong tet lou ding ahi. Tua hi inam dinmun hi hoilou ahin, sei ding tamtah, toh ding tamtah um ahin, u te pa te ho lamkai masa hon abol u ichan gei ham khat pending jong um ding ahin, hangsan tah a hiche ho hi pan nahin la a, color hoisel khat nahin pohdoh a, Saikul for Change maimai hilou ding, Saikul mite a maimai hilou ding, Kuki nam pumpi in Kimneo hung lutna pan ahi, i representative nu hung lutna pan ahi, lungmonna khat, lhamonna khat, hoilai ham khat na chu a-o jahdohna khat, eiho dingin hitin asei nai tia lungmon theina khat, hiche o vang hi nanga kona hung kijah ding akikinem e ti hi kahin sei ahin, kahin sei sao jep tan, Pakai minin kihethem u hitin. Ikaidoh tauvin, Pathen phattheina ichan u ahin, seima bangin tuin taona keiman hin neipi ing kating. Tahsa kivaihomna tola chu tunia hi Nu Kimneo, Pi Kimneo hi alen pen, asang pen a chu eiho thakhel dinga ikitun u chu ahitan. Hijongle ama hi Pathen in akilhonpi a, Pathen jal a jona anei ngal lou ahile ama chang kisonna ima bol jou lou ding, ajo jou lou ding ahi jeh a chu Pakai koma vang thumpina taona kahin man ding ahin. Mipi jousen jong ahithei ahile Pakai jana an khat vei ga dingdoh u hite o. Hiche Pathen khut a i representative nu hi Pathen khut a ipehdoh diu ahi e. Akai tai tin kimoh pah pou tin, inam pumpi sulamvai thei jong hiding. Abol khel ahile, inam pumpi u sulamvai thei jong hiding ahi. Ahinla Pathen toh apankhom ahile, inam pumpi u semhoi thei mopohna le office a chu ama hi tou ding ahi. Hijeh a chu ama hi amopohna hi len a len behseh ahi, lam khat a sei dinga len a len behseh jeng ahi. Hijeh chun hiche Pathen khut a i representative nu hi Pathen khut a ipehdoh diu ahi e. Akai tai tin kimoh pah pou tin, inam pumpi sulamvai thei jong hiding. Abol khel ahile, inam pumpi u sulamvai thei jong hiding ahi. Ahinla Pathen toh apankhom ahile, inam pumpi u semhoi thei mopohna le office a chu ama hi tou ding ahi. Hijeh a chu ama hi amopohna hi len a len behseh ahi, lam khat a sei dinga len a len behseh jeng ahi. Changai lha lou diu ahi, taona idel diu ahi kati nom ahi o. U le nao te ho, eiho ahi. Ama hi ama ahi tapon, eiho ahi. A insunga chamna hin semdoh a, inam sung uva chamna hin polut jouva, inam dinmun a hin semtoh jou theina dinga Pakai koma itaopi diu ahi tina kahin sei ahi. Mipi jousen, ahile chomcha khat ga ngah kit jeng te, lamkai hon gon hi neo khat kikhel jep in. Chairman pu sasa dungjui hin koi tobang maicham koi nom um na ahile ati in na. Tuni hi lolhinnau nikho khat jong maicham koi nom im uva le lai hi koi te ve hi e. Lolhinna inei nau chunga kipa thuseina jong ahi. Chuteng le mabana jong Pathen in aumpi a, tam lhingset na jong tiu tin. Kum 5 sung apoh dinga chu gam government chena thongpi khat um ahi. Kum 5 sunga resignation, kum 5 sunga damlou jeh a pujou lou kiti jong chu um thei. Hiche ho chu umlouna dinga tunia hi taona i lhut diu ahi ti ahi. 10 bek a koi tam. Tuna hon kikoi ngai poi. Kum 40 a pat chunglam ho na. Ka loi pang chu chapang ei va chu nei ta chu ta si lou. Nung langa pa chu. Koi teitei ding tina chu ahipon, ahinla tuni hi Pathen phattheina chan nikho khat ahi jal a, ichanu ahilouva le isopinu ahilouva le jana chang dinga mopohna lentah ipeh u Nu Kimneo, Pathen in kilhonpin tin lolhinna pete hen ti deisahna jal a maicham koi nom aum ahile iti ahi, hiche hi teitei tina jong hideh lou ahi, neilouvin kikoi hih jong le khoh deh poi, itao thotho diu ahi. Ana khah jeng tau tina, hichen chu ana hisah u hitin. Apha e. Mi kha lap talou pi kha. Ibonchauvin imit u sing soh kei u hitin. Pathen henga taona ana nei u hite. Nu Kimneo Hangsing. Genthei hesohna tuni le Pakaiyin nahin hou jiji hen. Jacob Pathen min chun nahong jing hen. Pathen in muntheng phunga konin nangma kithopi ding hin sol hen lang. Chule government officer, CSO, organization lamkai ho jouse, anung langa Inpipu Khojol, Inpipu, inlang nei jot ti ding, avel vel in kiti mu nahi. U le nao, akidalha, akimansah nom ule, kei koma hin, dangka 300 in nahung kilah ding kahin hetsah ahi. Agamsung mi ho, lungset tah in, eiho anai gam ihiuvin, eiho chu huhhing thei ihiuvin, gampam a ho chu amasa lama, amaho chu ipansah uva, agamsung mi ho chu ola lunglen tah in, nukhah lam jep ivel ding un, gamsung mipi ho, tina kanei ahi.